This episode is brought to you by Prime Video. In the small town of Holland, Michigan, nothing is ever what it seems. Behind the tulip festivals and pretty houses lay dark secrets that threaten to tear a marriage apart. Nicole Kidman stars in this darkly twisted thriller about a wife and mother whose quest to uncover her husband's secrets may get her more than she bargained for. Holland, streaming on Prime Video March 27th. Are your ulcerative colitis symptoms proving difficult to manage? Tremfya guselkumab can help you manage the cycle of UC symptoms. At 1 year, many patients taking Tremfya achieved clinical remission, and some patients also achieved endoscopic remission. Individual results may vary. Tremfya is a prescription medicine used to treat adults with moderately to severely active ulcerative colitis. Serious allergic reactions and increased risk of infections may occur. Before treatment, your doctor should check you for infections and TB. Tell your doctor if you have an infection, flu-like symptoms, or if you need a vaccine. Ask your doctor if Tremfya can help you manage the cycle of UC symptoms. Call 1-800-526-7736 to learn more, or visit tremfyaradio.com. Look around. You can find cars like these on AutoTrader, like that car riding your tail. Or if you're tailgating right now, all those cars doubling as kitchens and living rooms are on AutoTrader too. Are you working out and listening to this ad at the same time? Well, multitasking pro, cars like the ones in the gym parking lot are for sale on AutoTrader. New cars, used cars, electric cars, maybe even flying cars. Okay, no flying cars, but as soon as they get invented, they'll be on AutoTrader. Just you wait. AutoTrader. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siomai, a chroeso I bodlediad Rygbi Cymru. Pennod arall gyda fi, Carwyn ac unwaith eto dwi'n falch iawn o ddweud mod i'n cael cwmni Nick Williams. Nick, cefndir coch, da ti heno, dwi'n ar doom and gloom yn dilyn y rygbi pen diwetha, neu edrych mlaen yn gymryd? Doom and gloom. So, ie, na, yn sicr, byddwn ni mlaen I gemau timoedd Cymru yn y man. Penwythnos I anghofio lan yn yr Alban. Ond, wrth gwrs, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn. Mae'n deimlad rhyfedd gweld rhanbarthau Cymru yn arwyddo chwaraewyr yn ganol mis Mawrth, ond ni wedi cael llon ca o chwaraewyr yn dod yn ôl I Gymru yr wythnos yma, neu'n symud ar draws Cymru fel arall. Newyddion cyntaf ddath diwedd wythnos diwetha bod Ioan Lloyd yn symud nôl i'w rambarth adre yn y brifddinas yn Gaerdydd. Beth ti'n meddwl, Nick? A dwi'n y peth da I Ioan Lloyd fynd nôl I Gaerdydd, eisiau chwarae maswr wrth gwrs? Mae eisiau chwarae maswr, ond mae'n erbyn beth yna boi wedi dod o'r Bristol. Callum Sheedy, sori, mae nhw wedi mynd. Ie, ond mae'n allan i cael, wel, mae'n dal yn byw yn Gaerdydd, so mae pethau fel yn dod I fewn hefyd, yndi. Mae'n hawsach I fo chwarae. A wel allan Matt Sharrett yn gallu cael chydig bach mwy allan o fo. Bydd yn ddiddorol gweld, achos yn amlwg dyw'r arbrawf o Callum Sheedy yn dod nôl I Gaerdydd, dyw e ddim di mynd felly to plan fel nhw'n gobeithio bydde fe'n dod nôl a bydde fe'n sereni yn cerdded mewn I dîm Cymru. Mae wedi gweld I chydig bach yn anodd. Felly byddwn ni'n meddwl bydde Ioan Lloyd yn mynd yna, yn meddwl bod fe siawns realistig o gael y crys i'w dig. Bydd yn sicr felly yn gorfodi Sheedy I orfod codi gêm os eisiau cadw I ddwylo ar y crys i'w dig. Ond ie na, mae'n swno fel bod e'n rhywbeth oedd diddordeb gyda Ioan Lloyd I wneud, a fel cefnogwr y Scarlett, dymuno'n dda iddo fe. Dwi'n credu bod ni wedi gweld y gorau ono fe yn gyson ar ymharc y Scarlett, fi'n credu mae wedi cael y degau, neu mae wedi chwarae'n dda iawn, ond a falle ar ffaith bod e ddim wedi cael un safle penodol, bod hwnnw ddim yn helpu I ddatblygu arfo fe chwaith. Na, fel maswr, ddim yn rheoli gêm yn dda iawn nachdi. Mae'n dda yn rhedeg, ond weithiau mae'n rhaid I cicio'r bel hefyd. A fi'n credu felly dyna pam mae'n chwarae'n well fel pan mae'n chwarae mewn cefnwr, achos mae chydig fwy o amser gyda fe ar y bel fel arfer,
a mae fe'n gallu gweld beth yw'r opsiwn gorau, le pan mae wedi bod yn chwarae maswr, mae wedi bod yn falle gormod o bwysau arno fe, mae ddim wedi cymryd cam yn ôl i feddwl, rhaid, oedd cico fi'n neud neu dwi'n rhedeg yn paso fe bynnag, a wedyn falle bod hwn wedi arwen at y penderfyniad anghywir. Ond cawn A weld. Scarlett wedi Carwyn yn lle o heddiw? Do, a mae hon wedi bod yn stori sydd wedi mynd rownd ers tipyn o amser nawr bod Joe Hawkins, wrth gwrs, wedi dod yn ôl i Gymru, arfer bod ar gwylch wedi symud i Gaerwysg, a wrth gwrs oedd lot o post o gwmpas y panathau, os oedd e'n noco drws Cymru ac ati, oedd e'n colli cyfle chwarae Gymru, dyn nôl i'r Scarlett, canolwr yw e fel arfer, ond mae yna lot o sôn efallai bod e'n dod nôl fel opsiwn yn y Crys 30, efo rhywun sy'n 6'3" a 100 kilos, fi'n credu rhywun yn ddisgrifio fe heddi. Dyw hwnnw ddim yn rhy ddrwg fel rhywun i gael fel maswr, ond cyfle iddo fe. Mae wedi gweld hi'n anodd lawr yng Nghaerwysg yn torri mewn i'r tîm, Nick. Do, dwi'n meddwl ddim wedi chwarae lot na do. Ar hyn o bryd, fel dwi'n deall, mae'n chwarae yn y canol, ond chwarae 13. Ie. So, fel Iwan Lloyd, mae'n gallu chwarae lot o lefydd, ynddi? So, mae hwn yn handi i'r carfan, yn dydi? Odi, yn union. A enwedig, fel ni'n gweld, felly mae carfanau rhanbarthau chydig yn llai nawr, achos bod y cyllid ddim yn caniatáu nhw gael carfannau mwy, felly os rhywun yn gallu chwarae mwy nag un safle, mae fe'n sicr yn help i'r rhanbarthau pan mae'n ddod i gorfod dewis tîm ac ati. A wedyn, pwt o newyddion arall o ddwyrain Cymru tro yma, y dreigiau wedi gallu cynfinso Dylan Lewis i ddod nôl i Gymru, sydd wedi bod yn chwarae'n Harlequins, a wedi bod yn chwarae'n reit dda yn Harlequins fel dwi'n deall. Mae wedi elwa o fynd draw i Loegr am gyfnod yn awr o 30 neu rwyddo fe. Byddwn ni'n meddwl mae hwn yn beth gwych i'r dreigiau cael profiad rhywun fel Dylan Lewis yn dod nôl i chwarae'n rhengflan na. Ydy, rhywbeth dda, dydi, a gobeithio mae dda mwy dod i dreigiau rwan. A lleill hefyd, ond yn sicr i dreigiau, fel dyn nhw wedi bod yn sôn, maen nhw angen chydig bach mwy o dyfnder yn y carfan nhw. Yn sicr, a dwi'n credu, mae Dylan Lewis yn amlwg yn dod â profiad gyda fe, ond mae fe'n taro fi fel tipyn o gymeriad sy'n hoffi joke, sy'n hoffi fel cadw pethau yn reit ysgafn. A fi'n credu bod angen hwnna ar y dreigiau, achos yn amlwg maen nhw wedi bod yn mynd trwy amser caled, le maen nhw'n colli gêm ar ôl gêm ar ôl gêm. Felly, os rhywun yn mewn a codi moral y tîm hefyd, mae hwnna'n mynd bod yn enfawr. Dwi'n gobeithio bydd Lewis yn gymaint o aset ar y ca, beth yw e oddi ar y ca i'r dreigiau pan fydd e'n dod nôl ar gyfer tymor nesaf. Yn sicr. Reit. Un peth arall, Sorry, Nick. Sam Parry yn aros gyda'r gwylch. Mae'n 33 rwan, ond just lot, mae hwnna'n bwysig i'r gwylch. Mae'n profiadol, a wrach gobeithio fydd dewi i ffwrdd weithiau efo'r Gymru. Bydd o'n help mawr i cael fo yn chwarae i gwylch pan mae dewi ddim yn gallu. Ond sicr, mae wedi bod yn was da a ffyddlon i'r gwylch. A mewn oes arall, chwaraewr bydd wedi cael llwyth o gapiau i Gymru. Fi'n credu mae wedi bod yn anlwcus yn y cyfnod le mae fe'n chwarae, le dwi ddim wedi cynrychioli wlad gymaint a dylse fe, achos i fi ar y degau, oedd e gyda'r bachwyr gorau yng Nghymru, just falle bod anaf neu bod ddim wedi cael ei ddewis neu bynnag, ond na, mae'n sicr yn gyffeiliad mawr i'r gweilch, a fydden nhw'n hapus iawn dyn ni'n meddwl i weld ar y ca tymor nesaf. A dyna ni, mae'n newyddion, o'n i'n dweud, San Helen, rhedeg ar y can San Helen, mae'n nesaf rhywbeth sy'n weld, anwedig ar gwefannau cymdeithasol, Nick, mae fel bod mwy a mwy o gynnwrf yn dod o gwmpas y stadiwm yna. Fi'n gwybod, fi'n off-piste bach fan hyn, fel mae'r cogs yn gweithio weithiau, fi'n meddwl am rhywbeth off the cuff, ond na, mae'n edrych fel bod St Helens yn agosau.
Oes, mae yna cyfarfod efo'r Lans cyn y gêm yn erbyn Conach. So bydd yn ddiddorol i clywed be mae'n wedi dweud. Jyst mwy o manylion am beth sy'n digwydd. Mae'n wych gweld bod nhw'n cadw'r cefnogwyr yn y lŵp mewn ffordd, yn dyn nhw, bod nhw yn rhannu'r gwybodaeth yma, achos os ydyn nhw'n mynd i greu yr excitement sydd angen arnyn nhw a sydd angen ar rygbi yng Nghymru, mae'n bwysig bod y cefnogwyr yn rhan o'r holl beth a bod nhw'n gallu adeiladu'r cynnwyr yna gyda'r gwelch wedyn. Felly, ie. Dyna ni am y newyddion wrthnos yma. Wel, dwi'n mwy mynd fan hyn, Nick, ond mae'n siŵr bod yn well i ni fynd nôl i benwythnos diwetha. A nôl i Gaeredin, le ath pethau o ddrwg i wath, really, ynddo fe. Dechreuwn ni da'r tîm dan ugen, chwarae nos Wener, drws nesa i Murrayfield, fel dwi'n deall, mae'r ca ni. A 7 ar 20 colli i'r Albanwyr, ar un adeg Cymru lawr i 3 ar 10 o chwaraewyr. Oedd e just dim byd, ynddo? Oedd yn dechrau eitha dda, ond methu sgorio. A meddwl ar ôl hynny, yr Alban chydig bach o hyder, ond nhw ddim yn chwarae dda y disgyblaeth wael. Wedyn, chwarae teg, oedd Alban dod i fewn i'r gêm a heiddi buligoliaeth yn y diwedd. Cam yn ôl bendant i'r tîm o dan 20. Odi, am mewn ffordd, mae'n rhyw fath o reality check, ond y treni yw bod wedi dod yn erbyn yr Alban, felly dim yn erbyn Lloegr penwythnos ma, achos neb yn disgwyl Cymru i gystadlu gyda Lloegr, ond wrth gwrs oedd hi'n gêm oedd yr Alban, ond wedi ennill un gêm yn y twrnament hyd yn hyn, a o'n nhw'n jyst yn edrych fel tîm oedd eisiau'r gêm yn fwy, oedd y bron fawr, o'n nhw wedi targedu hon fel buddigoliaeth bosib a di roi popeth mewn yn eu hymdrech nhw a o'n nhw just, o'n nhw'n gynt i bopeth a wrth gwrs dyw cardiau coch ddim yn helpu'r achos, ond bydd yn siomedig. Siomedig. A'r her fawr wan, oherwydd mae'r Lloegr yn dod lawr ymhach ger arfen os Wener, pencampwyr ar ein y byd, pencampwyr y byd, a theddener ar chwe glad hon, a heb colli, so her mawr yn erbyn y Saeson os Wener. O dia, ond mae'n her fi credu dylsen nhw ymfarchio ynddo fe, achos mae'n free hit, really, does neb yn disgwyl dim byd, really. A fi wedi gweld y tîm, Rwy'n gweithio yn cadw ffydd gyda'r rhan fwyaf o'r un tîm sydd wedi bod yn rhan allweddol o'r ymgyrch hyd yn hyn. A mae modd gweud, mae felly maen nhw'n heiddi cyfle erbyn Lloegr, achos maen nhw'n chwarae mor dda hyd yn hyn. Yn dweud, heblaw wythnos diwetha, mae wedi bod yn ymgyrch bositif i'r tîm dan ugen, a ni wedi camol nhw mwy nag unwaith ar y pod yma, bod eu proffesiynoldeb nhw wedi gwella. Yn sicr, y gobeith yw gyda mwy a mwy nhw'n chwarae yna, llai Super Rugby Cymru neu chwarae rhan barthau, bydd proffesiynoldeb y tîm dan ugen yn parhau i wella mewn ffordd wrth bod y blynyddoedd yn ymlaen. Dwi'n yn gwybod beth yw ti'n meddwl, ond i fi, beth sy'n bwysig felly nawr, yw bod nhw'n cadw'r eisiau bwyffyn, bod nhw'n cadw'r tîm y fforddi. Bendant. A peth yw, mae hwn jyst rhan o tymor yn dri. Mae yna cwpan y byd o dan 20 fel arfer, dwi'n meddwl yn yr Eidal, diwedd mis Mehefin, dechrau mis Gorffennaf. A hwnna dwi'n allu, so mae bob tîm yn adeiladu am hwnna. So felly mae hwn yn rwan gêm anodd iawn, anodd i trio matsio'r tîm sy'n mor corfforol a nos Wener, ond gobeithio nhw'n gallu redeg nhw gwmpas chydig bach, trio sgôr y ceisiau, a fel dwi'n dweud, just cael rhywbeth allan y gêm, a wedyn mynd ymlaen am y cwpan y byd yn yr Eidal. Dyna'r peth yn dweud, fel ti'n gweud, weithiau, dim ennill gêm sy'n bwysig, ond
bod ti'n cyflawni'r hyn i ti'n obeithio. A byddwn ni'n dadle, os yw Cymru'n gallu sgorio peth o cais, nos Wener, maen nhw'n sicr, maen nhw'n dangos bod nhw wedi brwydro, bod nhw wedi chwarae bach o rygbi a edrych ar small victories. Dim, wrth gwrs, ennill y gêm sy'n bwysica, ond pan ti'n gwybod bod hwnna falle ddim yn bosibilrwydd, ti'n chwilio am y next best things, yn y beth. So, fel ti'n gweud, perfformiad, bach o rygbi, a gweld ble maen nhw ar o lawr. Ia, ar ei rei a chwaraewyr hefyd, ddangos maen nhw gallu bod yn y bwydr, a gallu dangos maen nhw digon da i mynd am y cam nesaf. O, yn union, achos a diwedd y dydd, pwrpas y tîm dan ugain yw i fwydo'r tîm cenedlaethol. Wedyn, mae hwn yn prawf mwyaf gewn nhw felly Lenny, i brofi a dyn nhw'n ddigon da i wneud y cam nesaf pan ddaw'r alwad i fynd i'r tîm cenedlaethol. Bendant. A mae hwnna'n bont a chyfryd, Nick, i ni fy mlaen i siarad am y tîm cenedlaethol, achos y dilyn penwythnos diwetha, gallai ti gyfri ar un llaw faint o chwaraewyr Cymru sy'n heiddi dechrau wythnos yma. Madness Murrayfield, hanner cynta, wel, hanner awr cynta i anghofio mewn ffordd, a just y gêm ar ben erbyn hanner amser yr Alban yn ennill 8-8. A Cymru just blown away, ddim yn y gêm. Na, gymerodd Cymru, wel, i ni ddeud y rap, 2 cam yn ôl, yn sicr yna yn yr gyntaf. Wyrall yn yr ail hanner, 1 cam ymlaen, ond mor siomedig yn yn y hanner awr a'r hanner cyntaf. Mi gollwn ni brwydrydd gorfforol, taclo gwael, eiliadur o madness gen Murray a Will Griff John. A hefyd roedd, mae gen yr Alban olwyr cyffroes a nhw'n chwarae dda. Ond oedd bai ni oedd hynny chydig bach. Cicio'r gwael, rhoi cyfle nhw i roi cyfle arbennig iddyn nhw disglen. Do, yn union, fe wnaethon ni olwyr yr Alban i edrych world beaters. A dwi'n eisiau gweud ymwneud bod nhw ddim yn chwaraewyr da iawn, bod nhw'n chwaraewyr rhyngwladol, ond fe wnaethon ni nhw edrych mor dda. Oedd mae'n anhygoel mewn ffordd. Byddwn ni'n dadle, ewn ni ma'n i drafod tîm mae Siarad i dewis i wynebu Lloegr yn y man. Ond ar ôl yr hanner cyntaf wrthnos diwetha, nes i weid, bydd ddim un o'r olwyr yma yn cychwyn efo'n Lloegr, achos oedd ddim un o'n heiddi, oedd camgymeriadau, oedd gymaint o bethau fel esgeilus, gwan, just... Oedd e fel bod nhw wedi cyrraedd y gêm, a dyna sy'n siomedig yw, ni wedi cael get out of jail free card really yn y sgôr terfynol, achos fi'n credu yn y reality yw bod y sgôr ar yr hanner yn dangos mwy le mae Cymru na'r sgôr terfynol yna. Mae hwnna'n flattering iawn i ni y sgôr ar diwedd, ac o 28 i dim ond ennill 35-29, mae angen yr Alban edrych ar leth o'n nhw'n wrong, achos dylsen nhw byth di fod yn y sefyllfa na bod y gêm o'r agos o hynny o gwbl, really. Na, well ar ôl yr chwaraewyr o fainc, yn nhw'n chydig bach o gwahaniaeth, a cwpl o geisiau dda yn yr ail hanner, a fel chdi dweud, oedd bair ar y ffaith mae'r Alban wedi cysgu. Yeah. A wrach mae'n dangos lle maen nhw, herwydd fysa tîm well yn gallu rhoi rot mwy ar y scoreboard. O, sicr, ti'n disgwyl tîm rhyngwladol fyna, sgorio hanner cant o bwyntiau ar ôl y dechreuad na. Ond, na, oedd yn siomedig iawn. O ran chwaraewyr Cymru, o'n i'n meddwl, oedd Joe Roberts ar yr asgell eitha da. Oedd o'n neud na. Wel, ti wedi bod yn sôn am Ben Thomas. Dwi ddim yn quite yn siŵr amdano fo fel canolwr rhyngwladol, ond dwi'n cytuno efo ffaith
i cadw fo a Llywelyn efo'r gilydd rwan, jyst am y 6 glad, i roi cyfle nhw, a pan dyn ni sôn am y tîm am dydd Sadwrn nesa, ond dwi'n yn gwybod os diod i'r ateb yn y tymor hir. Na, dwi'n cael yr argraff bod e'n rhy debyg i'n maswyr ni. So mae 10 a 20 mwy neu lai mwrff o mwy neu un chwaraewr, a bod rygbi wedi newid, weithiau fi'n credu, mae dal angen rhyw fath o battering ram yn o ti. Just os ti ar y drod ôl i gymryd y bel mlaen, a ar hyn o bryd dyw'r balance ddim yn iawn yn yr olwyr i fi. Ond fel ti'n sôn, dyna gêm i fynd, dim ond gêm i siarad. Oedd e byth yn mynd i newid lot o'n i bai o rhaid o fe. Dwi'n deall pam mae wedi stico gyda'r un. Ac hefyd, mae'n gorfod delio efo ffaith mae Ben Thomas mynd i fod y Gaerdydd yn wythnos nesaf. Odi, wrth gwrs. Mae'n mynd i ofyn i Ben Thomas neu rhywbeth special dy fe i'w glob wrth nesaf, so dwi'n mynd i upset o fe gormod yn dwi. Na, di. Ond rhaid ddiddorol, nes i weld Ben Thomas, nes i ddim un o pob lwc dy fe. O'n i'n cerdded drwy'n parc, na i ddim enwi pa barc yn Gaerdydd, o'n i'n cerdded o gwmpas, ond mi weles i Ben Thomas yn y parc. Felly, oedd yn edrych eitha ymlaciedig yn amlwg bod chwaraewyr rygbi ddim yn cael yr un fath o fan mob a beth mae chwaraewyr pêl-drod yn ei gael, ond na. Bydd yn ddorol gweld beth wneud. Mae Jack Morgan to, mae'r boi... Sim os beth mae Cymru wneud, mae Jack Morgan yn chwarae 10 mas o 10. Mae fe'n gapten, mae'n arweinydd, mae'n arwr i Gymru ar hyn o bryd. Y dau arall, ni'n meddwl, oedd yn gwneud arbennig o dda, a maen nhw bendant gallu copio ar y bod yn y geimiau rhyngwladol yw Daf Jenkins a Falataw. Mae'n dal yn clas yn dydi. Odi, er bod e'n mynd yn hun a'n edrych o bod yn arafu lawr o'r holl anafiadau, pan mae fe yn holliach, mae fe'n cynnig gymaint i'r tîm. Fi'n fan mawr o Wainwright, a fi'n credu felly mae Wainwright yw yr 8 naturiol nesaf, ond pan mae Falataw ar ei orau, dyw Wainwright ddim yn agos iddo fe ar hyn o bryd. A dim amharch i Wainwright yw, mae Wainwright i fi yn chwaraewr o safon rhyngwladol. Dwi'n mae Falataw mewn cyngred ar ben ei hun, a mae'r lefeles dy fe yn anhygoel, really. Ydy. A nath Tommy, Terry Williams wneud dda o fainc, a Dewi Lake hefyd. Mae Terry Williams, bod tro fi'n gweld yn chwarae, fi'n mynd mwy o mwy impress gyda fe. Mae'n siarad yn dda hefyd. Fi wedi gweld cwbl o gyfweliadau gyda fe. Un ar Esbrec, siarad Cymraeg. A mae'n siarad mae'n deall rygbi. Mae'n edrych o'r capten yn barod bod e'n ifanc, os yw'n ei synnu. Mae ffordd mae'n siarad dar wasg, a mae hyder mae hyn mae fe'n ei ddweud yn da iawn. Felly na, gobeithio gaeth y gêm arall weekend. Mae at Dewi Lake, fel ti'n sôn, mae fe'n un arall, ti'n disgwyl 7-8 mas o 10 gyda Dewi Lake, bob tro mae fe'n mynd ar y ca nawr, achos dyna'r lefel mae wedi gosod i hunan. Mae'n jyst yn braf wedyn o'r carreg fi, really. Y peth yw, mae yna 3-4 fan yn y path. Ti'n gallu adeiladu tîm o gwmpas? Definite. Beth bynnag sy'n digwydd i Sadwrn, mae yna 3-4 am y dyfodol fan yna. Oes, a fi'n credu, y mantes sydd gyda ni yw bydd rhan fwyaf o'r chwaraewyr yma ar gael i'r daith i Japan yn yr haf. Dim ond cwpl yn y marn i felly fydd gyda'r llewod. Felly, ti'n defnyddio y daith hyn fel a new beginning, dydy, yn dweud. Fel project reset nawr, a wedyn, reit, be ni'n neud Japan, ni'n mynd o'r chwaraewyr hyn, a ni'n adeiladu tîm ar gyfer cwpan y byd nesaf. Mae digon amser tan cwpan y byd, byddwn eisiau panic on. Ond mae angen i'r gwaith ddechrau haf ma, really. Mae pwy bynnag sy'n dod mewn yn dilyn y penwythnos hyn, mae jyst angen iddyn nhw fel mold o'r tîm yn nhw moyn i cwpan y byd, really.
dwi'n cytuno. A reit, bod ni wedi dod yn agos yn y gêm, 35 i 9 ar 20, oedd na foment, Nick, le gallen ni dy'r nôl o fod mewn pwynt ar cic y conversion i fynd pan sgoriodd Faletaw, ond fe benderfynwyd nad oedd hi'n gais oherwydd bod Ble Murray wedi neidio dros y dacl. Fel, beth yw dy farn di? Le yw ti'n eistedd ar y penderfyniad na gan y dyfarnwr teledu? Dwi'n meddwl, yn y rheolau, ti ddim yn gallu, o beth sy'n anodd weithiau efo rygbi rwan yw cyson dros y byd. Cos wnaethon ni weld rhywbeth o'r Super Rugby, a oedd y boi bron yn neud yr un peth, a oedd o dim cicio cosp yn erbyn o, a yr cais yn countio cyfri. So felly, dyna beth yw'r problem, ond strictly by the rules na, oedd o ddim yn cais. Ie, fi'n rhyw gytuno ti, mae angen cysondeb, ond fi hefyd yn credu mae angen edrych falle ar bob achos yn unigol, achos do fe neidiodd Ble Murray yn y dacl, ond i fi, oedd fel neidio dde byth yn rhoi'r chwaraewr mewn perygl. Oedd e ddim bod yn neidio dros y chwaraewr, oedd e'n neidio i'r ochr mewn ffordd, i'r sgor. Neidio i fewn na, oedd ddim neud hwnnw. Ie, a dyna sy'n anodd yn rhaid. Yn y rheole, mae'n gweud, os y chwaraewr yn neidio, mae'n gic gosb. Ond fel ni'n gwybod, yw'r rygbi byth mor straightforward a beth mae'n gweud ar bapur. Does dim un penderfyniad yn mynd air am air i beth sy'n ar bapur. Ond, na, fel ti'n gweud, letter of the law oedd yn iawn, ond falle bod angen nhw edrych ar y rhai o'na i weld beth yw'r ffordd gorau o gael ei weithio, achos oedd yn cweit, oedd yn cweit yn cytuno gyda fe, ond ie, na, fel na maen fe, a o Cymru yn heiddi ennill be bynnag wedyn. Na, dim yn heiddi. Oedd o 10 munud olaf, 10 munud i gorffen, oedd cadw ar Alban allan, a wedyn mynd lawr y cae a sgorio cais. So, dipyn bach o cymeriad i wneud hwnna, a ar ôl i beidio cael y cais hefyd. Do, yn union, mae'n eisiau siomedig mewn ffordd, bod ni wedi gweld yr ymroddiad na, commitment na o'r gic gynta. Pan mae rhaid hwnna i gyd dod yn y cwarter awr ola, mae massive panic stations bod ni'n mynd golli'r gêm. Oedd y gêm di mynd erbyn ni mewn ffordd, oedd e just yn entertaining i'r dorf yn Murrayfield ag adre. A dyna beth pryd ni dechrau sôn rwan am dysadam. Dyna beth sy'n pwysig, mae rhaid i dechrau gêm yn dda. A os ni eisiau bod, wel, yn agos at Lloegr. Ond, yn sicr, achos pan wyt ti'n edrych ar fel mae Lloegr wedi chwarae yn y bencampwriaeth yma, maen nhw wedi cael bencampwriaeth gwell na'r disgwyl. Mae rhaid i gofio, maen nhw dal yn fathemategol yn gallu ennill y bencampwriaeth dy Sadwrn. Mae falle nhw'n dwylo wrth gwrs, ond maen nhw dal yn gallu ennill. Maen nhw'n mynd i fod lan am y gêm, a mae rhaid ni mae rhaid ni fod ynddi am yr awr gyntaf. Mae rhaid ni fod yn gystadleuol, mae rhaid ni ddechrau'n gryfach, bod yn mwy dominyddol yn y dacl, cicio'n well. Os ewn ni gicio fan ni wedi cicio trwy'r tournament, mae back 3 Lloegr yn mynd i gael field day. Felly mae angen i Thomas Williams a Garth Anscombe reoli y gêm dactegol na, sicrhau mae nhw sy'n ennill y flwyddyn hynny. Yn bendant, cicio i compitio na cician oedd i fewn i dorf. Ie. Mae rygbi'n gêm hawdd, Nick, pan ti'n neud y pethau hawdd yn iawn. A nag eisiau, naill ai ti'n rhoi cic lan i gystadlu, neu ti'n neud siŵr bod nhw'n gallu cymryd line-out sydyn. Dim in between, dim nonsense. A wedyn, chwarae rygbi'n ardalodd iawn hefyd, dim rhyw yn 22 yn hunain, ti'n bod yn glyfar. Neu siŵr bod ni'n chwarae'r gêm yn y llefydd iawn, achos dwi'n mynd hoff o ddweud hyn, mae Lloegr yn dîm da iawn o hyn o bryd. Dwi wedi bod yn sbio, mae Lloegr wedi ennill 9, allan 11 gêm diwethaf yn erbyn ni. Wow. Yn y 6 glad.
Ond yn Caerdydd, mae Cymru wedi ennill 4 o 5 gêm diwetha yn y Stadiwm Reit. Principality. So, a Mae'n pwy chydig bynnag mwy. yn ennill, fel arfer, mae'n gêm agos yn dydi? O di, a dyna'r peth nhw. Fi just, a'r un peth oedd, fi bron o fod yn fod... wow, na, Carwyn. Pa gweud pethau sili cwbl nosweithau cyn gêm Lloegr. Dwi ddim yn fod derbyn colli, ond dwi'n derbyn y ffaith mae colli fyddwn ni siŵr o fod yn gred. Achos ble mae'n gêm ni ar hyn o bryd a ble mae gêm Lloegr. Ond be dwi eisiau gweld nawr yw bod ni'n dechrau'r gêm fel orffennon ni erbyn yr Alban a bod ni'n mynd amdani, bod ni'n trio pethau, bod ni ddim yn chwarae'n saff, achos mor bonkers ag yw ni'n gallu sgoi'r llwy bren heb golli gêm, wedyn fel mae rhaid ni sgorio 4 cais, mae rhaid i ni sgorio'r 4 cais. Wedyn, mae'n ymlaen i ni gael go yn yr ardalodd iawn i ennill y gêm. A dwi'n meddwl bod nhw wedi dod lawr. Yn ddiddorol i gweld pwy nhw wedi dewis. Mae Ben a Tom Corry yn dechrau a Ben Earl wedi symud i rwyfwydd. Mae nhw'n diddorol. A wedyn mae olwyr bron o bob un o'r Northampton, dydi? Mae Freeman wedi symud o asgell i canol gyda Fraser Ingwell. A dechrau Marcus Smith fel cefnwr. So, wrach mae'na rhywbeth yn ni'n gallu mynd ar ei ôl fan'na? Ond sicr, fi'n credu, dim bod nhw wedi dewis tîm gwan, achos does dim chwaraewyr gwan dan nhw, ond fi'n credu maen nhw'n dîm, fe allwn ni fynd ati nhw'n gynnar, fe allwn ni upseto nhw, mynd â ni cro nhw'n gynnar, a dyna sy'n rhaid i wneud fi'n credu, i ennill y gêm, yw bod yn ei gwynebau nhw, a bod intimidator nhw mewn ffordd, yn dweud? Ie, dwi'n meddwl mae ni geisio ni efo trio ymosod a mynd am y bonus point. Ffaith mae wedi mynd â 6-2 split ar y fainc hefyd. Just y maswr profiadol, George Ford yn ôl. So, bydd yn diddiorol. Be ydych chi'n meddwl am tîm mae Mark Sharrett wedi cyhoeddi heddiw? Fel o'n i'n gweud, dysadwn diwetha, o'n eisiau gweld mwy o newidiadau. Nawr bod y dust o settle fel o'n gweud, fi'n credu bod wedi wneud y penderfyniad iawn yn wneud minimal changes. Diddorol gweld Joe Roberts yn cychwyn ar yr asgell, a di hwnna falle diffyg opsiynau neu beth, ond falle bod Joe Roberts yn cael ei gamol am ei berfformiad erbyn yr Alban, dwi'n mynd gwybod, ond Joe Roberts mewn hapus i weld yn cael cyfle, a Wainwright mewn hefyd. Dwi'n falch mae Wainwright yn ôl, oedd chwarae Rethel a Jack yn yr engol ddim yn gweithio. Mae ddau chwarae, wel, mae Rethel na dros y bêl, ond mae'n wedi bod braidd yn anomalous, really, dros y 6 gwlad. So, dwi'n falch mae Wainwright yn dechrau efo Falatau a Jack yn yr engol. Mawr i Joe i chwarae allan o le ar yr asgell. Mae'n siŵr fe Lloegr mynd i targedu o chydig bach. Mae Ellis mi eisiau lot well gêm hefyd. Do, ar ôl i ymddangosiad cyntaf fe, mae mi wedi bod reit dawel a fel mae'r fel y bubble di byrsto bach ar y new young wonder kid yn dweud. Mae angen gêm fawr yno fe. A dwi yn rhagweld Lloegr yn targedu nhw da'r pel uchel. Bosib mae dyna pam nhw wedi pigo Marcus Smith fel cefnwr yw i roi'r triod am bwysau gyda'i drod. Ond bydd ddiddorol gweld siodaeth yr hengol, achos yn amlwg mae Lloegr yn notoriously dda dros y bêl. Wedyn mae lot o, achos mae lot o chwaraewyr nhw sy'n da yn yr ardal hynny, y brodyr Curry, Earl, George pan ddaw off o fainc, Melys Genge, a dda mae Toji yn dda. Wedyn bydd angen Cymru bod nhw'n falus iawn yn ardal y dacl gyda'r bêl, bod nhw'n eisiau bod nhw'n protecto'r bêl. Ond dwi'n edrych mlaen, dwi'n rhwystredig, wrth gwrs bod fi'n rhwystredig, ond dwi'n edrych mlaen i weld
siodeith Cymru. Mae'n brawf arall, mae'n brawf gwahanol i'r ddwy gêm diwetha. A wrth gwrs, mae fe'n Cymru Lloegr. Os na ti'n gallu cael dyn yn barod i wynebu Lloegr, wedyn dylse ti'n rili fod chwarae y gamp yn rhyngwladol. Na, bendant. Siwr bydd yr awrgylch yn y stadiwm dda, a ffaith yn ei chwarae yn Caerdydd yn neud gwahaniaeth hefyd ydy. So mae rhaid yn ei dechrau yn dda, taclo dda, cicio lot gwell, a wneud hwnna o funud cyntaf. Cytuno cant y cant, achos newn ni hynny, mae gobeith gyda ni. Ond, wrth gwrs, mae'n ond mor, prediction. Ti eisiau fi'n fod am ein gyntaf ti eisiau, Nick? Oce, gei di fe'n cyntaf. Fi yn rhag gweld ni'n cael bach o cysfa, a fi'n gweld Lloegr yn ennill o 15 pwynt. Oce. Yeah. Wel, yn ffodus, dwi'n cytuno chydig bach. Dwi'n mynd ysgu bod 15, ond tua 10 pwynt rhwng ni a'r Saeson. Yeah. Fi jyst yn credu mae gêm nhw wedi dod ymlaen gymaint yn y flwyddyn diwethaf yma. O'n nhw mewn rhywbeth o dwll eu hunain am rydym mas. So fi yn obeithio bod Rygbi Cymru, bod byddech yn mynd i droi a bod byddech yn mynd i newid. Just, ni'n cweit na to yn anffodus. Na. Ond gobeithio yna fel ddweud chi dweud, sgorio chypl o geisiau, a jyst rhywbeth i pawb, a pawb sy'n mynd yn y gêm hefyd i mwynhau. Ie, gorffen yr ymgyrch yn bach o beth yn dweud, mae wedi bod yn ddwy flynedd galed. Ond wrth gwrs, nid yn unig rygbi chwe gwlad sy'n penwythnos mae na rygbi yn hwpan Super Rygbi Cymru ar ôl y gyngrair chwarae wythnos diwethaf am cwpl o gemau. Tipyn o gynlyniad lawr yn Llanymddyfri. Nick, bosib bod y cynlyniad ddim yn sioc, ond y sgôr yn sicr gyda Caerdydd yn ennill lawr yn Llanymddyfri o 52 bwynt i 19. Tipyn o gysfa i'r drofers yn Llanymddyfri a Gaerdydd yn hedfan nôl i frig y tabl. Am hwnna heb, rhai o'i ser nhw tymor yma fel Tom Bowen, wrth gwrs, oedd yn chwarae Gymru yn erbyn yr Alban tîm 20. Ie, dipyn o canlyniad yn dweud. Chwarae teg, siol yn allan dyfri gallu dod nôl o hwnna, ond fel ych chi dweud, gêm mawr, a pawb yn disgwyl gêm agos, ond ddim fel ar y gwbl. O, dyna'r peth, fi'n credu bod fi wedi mynd yn Llanymddyfri ennill y gêm nawr. A fi, dwi'n meddwl. Ie, so mae'n deall fan i ni'n gwybod. Ond na, wrth gwrs, oedd un gêm arall hefyd yn y gyngrau penwythnos diwetha, ble wnaeth Bontypool groesawu Aberafan i Pontypool Park. A fel hanes Aberafan trwy'r tymor mewn ffordd, mewn gêm, ond ddim yn gallu cael y canlyniad, Pontypool yn ennill 45-19, sy'n rhoi Pontypool best of the rest, really. Maen nhw'n bimed ar 19 pwyntiau, ond maen nhw 11 pwyntiau o'r gas newydd sy'n bedwerydd. Wedyn, mae'r pedwar ucha, dim bod nhw yn uncatchable, ond mae Gaerdydd yn 62, Glynebwy 57, Llanymddyfri 55 a gas newydd 50. Mae'n edrych fel mae nhw fydd y pedwar bydd yn brwydro ar ddiwedd y tymor. Ond mae'n reit agos wedyn yn y gwaglau nesaf yna. Ond reit diddorol, Aberafan, di ennill 4 gêm a 13, mae'n cael 30 o bwyntiau sy'n dangos bod nhw'n sgorio lot o geisiau ac yn y gemau. Wedyn, Super Rygbi wedi bod yn lwyddiant. Fi'n gwybod o'n i'n nôl i edrych ar y tymor, o'n i'n gyfanrwydd ar y diwedd, ond na, mae'n edrych o bod gemau agos sgoriau uchel. Ond y penwythnos yma, cwpa neu tlws Super Rygbi Cymru sy'n nôl. Y cwpan, tlws i'r gyngred. Yn y cwpan, grŵp A, nos yfori, nos Wener, mae Aberafan yn croesawu Llanymddyfri i Aberafan. Nick, sio ti'n gael hwnna mynd? Ar ôl chdi adeiladu Aberafan fyny, mae rhaid i mi mynd am Aberafan. O, ffantastig. O'n i am rywun, jyst i gadw fath o gyd-destun, un gêm as o 3 yn y cwpa mae Aberafan di ennill, mae Llanymddyfri ennill 3. Wedyn, mae Llanymddyfri wedi sicrhau, mwy o lai sicrhau mae nhw fydd ar top y grŵp dwi'n credu.
ond dwi'n credu falle, i fo'n wahanol, bydd Llanymddyfri yn ennill yn dre lan y môr nos o fori erbyn Aberafan. Y gêm arall yng Ngrŵp A, prynawn dydd Sadwrn, yw Pen y Bont yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Nawr, os fydd Aberafan yn neud ffafr ar rygbi Gogledd Cymru nos o fori, mae'n bosib fyddwn nhw'n gallu cael yr un faint o bwyntiau a Llanymddyfri. Ond pwy sy'n mynd ohono, Nick? Clwb y Bragdy neu'r Gogledd Rai mynd Wir? am y rygbi Gogledd Cymru. Ti'n gwybod beth, tasai ti ddim yn dewis dy gyd ogleddwyr, bydden ni'n poeni, ond i fod yn wahanol, fi a'n Ben y Bont, maen nhw'n cael tymor cymysg, ond fydden nhw'n gorffen y ymgyrch yn y cwpan gyda bach o bang. Wedyn, yng Ngrŵp B, nos Wener, brwydr Gwent. Casnewydd yn croesawu Pontypool, ac i gael rhywbeth o gyd-destun, mae Casnewydd yn eistedd ar 12 pwynt, a Pontypool ar 11. Wedyn, os mae'r ddoi uchaf sy'n mynd trwyddo yn y cwpan, mae all to play for yn y gêm yma. Pwy sy'n mynd, Nick? Ysyn licio deud Abertawe, o'r ffaith mae yn Eugene Cross na'n mynd am Glynebwy. So, Glynebwy i giro Abertawe, ti'n meddwl be fi'n credu bod Glynebwy yn mynd i giro Abertawe hefyd, a Casnewydd Pontypool, fel mae hwnna'n mynd? Na'n mynd am Casnewydd. OK, fo'n wahanol, a gan mae'n game, everything riding on it, I fynd am Pontypool, ond pob lwc i bawb yn cwpan Super Rygbi Cymru. A dyna ni felly diwedd trafod rygbi am wythnos arall. Ond, cyn bod ni'n mynd, mae un peth bach dy ti Nick eisiau sôn am, felly, bant y ti. Os yw rhywun eisiau ymuno ni, jyst gar y neges, fydd yn falch i clywed o rhywun sy'n cefnogi Caerdydd neu y dreigiau. So, sy'n licio sgwrsio am rygbi, please ymuno ni. Yn union. Croeso cynnes i bawb ar y podlediad yma. Yr unig beth yw bod chi'n hoff o rygbi a'n siarad Cymraeg. Ond, fel arall, Nick, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Diolch i chi gyd am wrando ac am wylio. A gobeithio mae'r penwythnos hyn fydd yr hediad uffernol o 17 golled yn dod i ben. Pob lwc Cymru, diolch am wrando. Nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.